Daniel ydw i a yn y fideo yma dwi am ddysgu step clocsio really rhwydd i chi. Gall unrhyw un ddysgu hwn, hyd yn oed os chi erioed 'di clocsio o'r blaen. I ddechrau, na i ddangos y step llawn i chi, wedyn ni dorri'r step lawr i ddarnau llai a dysgu e gyda'n gilydd. Enw rhan gyntaf y step 'ma yw'r heel toe. Mae hwn yn digon rhwydd. So i ddechrau, dyn ni'n rhoi stamp ar y droed chwith, rhoi sawdl y droed dde mas, stamp ar y droed dde, cicio gyda sawdl y droed chwith, stamp ar y droed chwith, rhoi blaen y troed dde lawr tu ôl i ni, stamp ar y dde, ac eto blaen troed chwith lawr tu ôl i ni. Nawn ni hwnna eto gyda'n gilydd. So stamp dde ar y chwith i ddechrau gyda. Barod, stamp, cic, stamp, cic, stamp, tu ôl, stamp, tu ôl. Rhan nesaf yn really syml i'r heel toe, ond y gwahaniaeth yw bod rhaid ni bod bach mwy ar blaen ein traed i wneud hwn. Ni ddim moyn y sodlau cyffwrdd y llawr, achos ni moyn digon o bounce yn ein step. So unwaith eto, dyn ni dechrau o stamp ar y droed chwith, cic ar y dde, stamp ar y dde, cic ar y chwith, stamp ar y dde, ar y chwith, a wedyn hop. Wnawn ni hwnna eto. So stamp ar y chwith, cic, stamp, cic, stamp, hop. Mae'r rhan nesaf yn union yr un peth, jyst y tro 'ma ni'n dechrau ar y droed dde yn hytrach na'r chwith. So eto mae'r stamp ar y dde, cic, stamp, cic, stamp, hop. So ni moyn digon o bounce yn hwn i fod sgipio ar y spot bron a bod. So ni'n neud hwnna eto. So troed chwith lawr i ddechrau gyda'r stamp. A stamp, cic, stamp, cic, stamp, hop. Stamp, cic, stamp, cic, stamp, hop. So mae hwnna hanner cyntaf y step. Ni'n mynd o'r dechrau eto i atgoffa ni am beth sy'n dod pryd. So mae'r heel toe yn fflat i ddechrau gyda. Stamp ar y droed chwith i ddechrau. Barod. Stamp, kick, stamp, kick, stamp, tu ôl, stamp, a bounce. Hop, stamp, kick, stamp, kick, stamp, hop. So enw rhan nesaf y step yw'r siswrn. So mae hwn eto yn digon rhwydd gall pawb wneud. So i ddechrau gyda, ni'n neidio mas gyda traed ni. Wedyn ni'n neidio nôl mewn i dod y traed at ei gilydd. Mas eto. Nôl mewn. A mas. A tro ma, sef y trydydd tro, ni'n croesi traed drosodd. So maen nhw'n pasio ei gilydd. Just fel yna. A wedyn ni'n mynd â nhw nôl mas. A nôl mewn eto. So ni'n mynd mas dwywaith, mas a mewn dwywaith. Trydydd tro ni'n mynd mas, ni'n croesi drosodd, a'r pedwerydd tro, y tro olaf, ni'n mynd mas a nôl mewn at ei gilydd eto. So ni'n neud hwnna unwaith eto'n araf. So mas gyda'i gilydd, mas gyda'i gilydd, mas, croesi, mas gyda'i gilydd. Rhwydd. So nawn ni wneud y step i gyd lan at fyna. Mae un bit bach ar ôl gyda ni wneud. So o'r dechrau unwaith eto, so ni'n dechrau'r stamp ar y droed chwith, a stamp, kick, stamp, kick, stamp, tu ôl, stamp. A blaen i'n troed nawr, kick, kick, stamp, kick, stamp, hop, stamp, kick, stamp, kick. A'r siswrn, mas, gyda'i gilydd, mas, gyda'i gilydd, mas, croesi. Da iawn. Nawr mae un bit bach ar ôl, yr enw hwn yw'r shuffle. So yn debyg iawn i dechrau'r step, ni'n mynd ar bouncing, blaen i'n traed i bownsio, a ni'n dechrau gyda'r droed chwith eto, stamp, kick, stamp, kick, stamp, kick, stamp, kick, stamp, stamp, stamp. So ni'n cicio mas pedair gwaith, a wedyn mae tri stamp i orffen ar y diwedd. Ni'n neud y bit yna eto, so dechrau ar blaen i traed unwaith eto, troed chwith i ddechrau gyda, a stamp, kick, stamp, kick, stamp, kick, stamp, kick, stamp, stamp, stamp. A dyna ni, y step i gyd wedi ei ddysgu. Ni'n neud e gyda'i gilydd unwaith eto i orffen. A ni'n barod i dechrau ar y droed chwith. A stamp, kick, stamp, kick, stamp, tu ôl, stamp, tu ôl. Shuffle, hop, a'r siswrn, mas gyda'i gilydd, mas gyda'i gilydd, a croesi, a'r shuffle i orffen. Diolch yn fawr, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideo.